Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin, hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla pada timing atau masa yang sangat mustajab dalam seminggu ini, yaitu hari Jumaat di antara asar dengan maghrib, kita dapat menimba ilmu yang paling utama, iaitu ilmu akidah, yang pada petang ini pula pembahasan kita cukup penting, iaitu beriman kepada Al-Quranul Karim. Iman kepada kitab-kitab Allah bahagian kedua, iaitu beriman kepada kitab Al-Quran. Kita ingin jelaskan pada petang ini secara berterus terang, tak ada sembunyi-sembunyi. Apa dia, Pak Ustaz? Apa kewajiban kita terhadap Al-Quran? Betul, kita mesti beriman pada Al-Quran. Apakah cukup sekedar percaya ia adalah kalamullah? Jawabannya salah. Dengan kata lain, tidak mencukupi makna iman pada Al-Quran. Tujuan Al-Quran diturunkan oleh Allah adalah untuk diikuti. Apakah sudah memadai kalau Quran hanya sekedar dibaca? Walau dengan tajwid dan tarannum yang hebat? Belum. Ustaz harap penjelasan lebih kurang 1 jam berikut ini membuat kita sadar bahawa kita banyak kekurangan tentang iman kita kepada Al-Quran. Pada sesi sebelum ini, kita telah belajar iman kepada kitab bahagian pertama. Kita wajib percaya semua kitab-kitab yang turun dari langit. Taurat, Injil, Zabur. Cuma keimanan kita terhadap kitab-kitab terdahulu itu hanya bersifat ijmali, global, garis besar saja. Taurat diturunkan kepada Musa, Injil kepada Isa, Zabur kepada Nabi Daud, dan beberapa suhuf, terutama suhuf Ibrahim dan Musa. Tetapi terhadap Al-Quran, kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai umat akhir zaman, kita beriman pada Quran mempunyai makna tersendiri. Bukan ijmali. Bukan beriman secara global. Tapi mesti tafsili, terperinci. Walaupun kita akui tak sama antara ulama dengan orang awam. Kita akui itu. Namun demikian awam macam mana pun, jangan sampai tak faham langsung kandungan Al-Quran. Okey, cukuplah itu sebagai mukaddimah. Pertama, pembahasan kita, kewajiban umat Islam tentang keistimewaan Al-Quran. Ini dulu kita ingin bahas.
Secara ringkasnya, ada 3 keistimewaan Al-Quran, 3, dan ada 5 kewajiban setiap orang Islam terhadap Al-Quran. 3 dan 5. Okey, kita bahas. Yang pertama, keistimewaan Al-Quran yang tidak ada pada kitab-kitab yang lain. Apa dia, Pak Ustaz? Yang pertama sekali, karena Quran adalah kitab yang terakhir, kandungannya berkuat kuasa, wajib diikuti hingga kiamat, sebab ia diturunkan kepada Nabi yang terakhir. Tidak ada Nabi lagi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, Al-Quran adalah sebuah kitab yang mengandungi saripati. Kandungan-kandungan utama kitab-kitab terdahulu. Al-Quran membenarkan kitab-kitab terdahulu. Itu sebabnya Al-Quran dipanggil Muhaimin. Muhaimin maknanya kayu pengukur, standard. Apabila kepercayaan orang-orang Yahudi, Nasrani yang punya kitab-kitab terdahulu bercanggah dengan Al-Quran, kena tolak dakwaan mereka. Contoh mendakwa Tuhan ada anak. Quran pula menyebut A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul huwallahu ahad. Allah itu Esa. Kemudian dijelaskan pada ayat berikutnya atau ayat yang ketiga, lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak peranakkan. Oleh sebab itu bila Yahudi mendakwa Uzair anak Allah, anak Tuhan, dakwaan Nasrani Isa anak Tuhan, batal dengan sendirinya. Itu maksudnya. Al-Quran adalah muhaimin, yaitu standard atau kayu pengukur. Allahu Akbar. Bahagianya orang yang mau belajar tafsir Al-Quran lalu mengikutinya. Seolah-olah bila dia belajar tafsir Al-Quran dengan betul, seolah-olah dia telah mempelajari semua kitab-kitab terdahulu secara garis besarnya. Yang kedua, itu kita sedang bercakap tentang keistimewaan Al-Quran. Pertama, dia adalah muhaimin, kitab yang menjadi kayu pengukur kebenaran, standard. Yang kedua, satu-satunya kitab dari langit yang mendapat jaminan daripada Allah tidak boleh dipalsukan. Hanya Al-Quran. Taurat, Injil, dan lain-lain tidak ada jaminan. Mengapa tidak ada jaminan? Karena akan datang lagi Rasul berikutnya dengan membawa kitab untuk membetulkan kalau ada kesalahan kitab-kitab terdahulu atau dipalsukan. Tetapi Al-Quran tidak begitu. Karena setelah Nabi Muhammad, tidak ada kitab lagi, tidak ada Rasul lagi. Atas sebab itu, Quran dijamin tidak boleh dipalsukan hingga hari kiamat. Ini sesuai dengan firman Allah dalam surat Al-Hujr ayat 9. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami pula lah yang akan memeliharanya daripada pemalsuan. Nah, keistimewaan Quran yang ketiga,
Al-Quran wajib diikuti secara zahir dan batin. Zahir dan batin. Apa saja yang Allah katakan dalam Al-Quran, percaya saja. Wajib diikuti. Ustaz buat contoh. Ada 7 ayat dalam Al-Quran Allah menyebut bahawa dia bersemayam di atas arasy. Kalau ingin selamat, katakan saja Allah memang bersemayam di atas arasy. Yang punya diri yang cakap. Jangan berlagak lebih tahu daripada Allah yang punya diri. Yang mengatakan dirinya bersemayam di atas arasy. Lalu kita robah kepada makna-makna yang lain. Sebab kita dituntut agar beriman dengan Quran zahir dan batin. Allah berfirman, yadullahi fauqa aidihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Allah yang cakap. Dia ada tangan. Yakini saja Allah memang ada tangan. Yang mustahak jangan samakan tangan Allah dengan tangan makhluk. Yang mustahak jangan samakan bersemayamnya Allah dengan bersemayamnya makhluk. Tapi meyakini Allah bersemayam. Meyakini Allah ada tangan. Termasuk meyakini Allah punya wajah. Wajib. Dan tak perlu ditakwilkan. Begitu akidah dan keyakinan Nabi dan para sahabat. Ini orang-orang belakangan ni saja. Jangan artikan wajah Allah. Tapi yakinilah atau artikan dengan reda Allah. Jangan artikan tangan Allah, tapi artikanlah dengan kuasa Allah. Jangan artikan Allah bersemayam, tapi artikan Allah memerintah. Semuanya itu tidak ada di zaman Nabi dan para sahabat. Itu maksudnya Quran wajib diyakini, diimani, zahirnya dan batinnya. Cuma bagaimana? Cuma jangan tanya bagaimana. Kalau Allah kata dia bersemayam, katakan dia bersemayam. Jangan tanya macam mana dia bersemayam. Kalau Allah kata dia ada wajah, katakan Allah memang ada wajah. Jangan tanya wajah Allah. Wajah antara manusia dengan manusia saja beza, apalagi manusia dengan binatang beza. Ini kan pula tidak samakan wajah manusia dengan wajah Allah. Jauh sekali. Tapi yang wajib diyakini Allah memang ada wajah. Dan ini terbukti di akhirat nanti. Nikmat yang paling tinggi mengatasi semua nikmat dalam syurga adalah dapat melihat wajah Allah. Nah, setelah kita bahas secara ringkas keistimewaan Al-Quran. Yang pertama, Al-Quran adalah kayu pengukur. Dalam Quran, secara garis besarnya semua tercantum kandungan kitab-kitab terdahulu secara global. Satu, ya, Quran dijamin tidak boleh dipalsukan hingga hari kiamat. Yang ketiga, kita wajib mengikuti Al-Quran secara zahir dan batin. Nah, sekarang kita berpindah. 5 kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Ini sangat mustahab. Ketika dulu belajar di Madinah, Ustaz terjumpa satu kitab yang dikarang oleh ulama dari Pakistan dalam bahasa Urdu. Ditranslate, diterjemahkan ke dalam bahasa Arab.
sekitar tahun 1972. Sekarang 2022. Maknanya dah 50 tahun. 50 tahun. Kitab tersebut sangat memberi kesan kepada Ustaz. Atas sebab itu Ustaz tulis dalam buku ini. Dr. Ahmad Asrar, seorang ulama Pakistan, menulis kitab yang bila diterjemahkan dalam bahasa Arab, dia diterjemahkan dengan nama Madza yajibu 'alal muslimina tijahal Quran. Itu terjemahannya. Apakah kewajiban orang Islam terhadap Al-Quran? Madza yajibu 'alal muslimina tijahal Quran. Apakah kewajiban setiap orang Islam terhadap Al-Quran? Kata beliau ada 5. Dan ini diperakui dan persetujui oleh ulama-ulama Timur Tengah dari kalangan orang Arab. Kewajiban yang pertama, coba sematkan ke dalam minda dalam masa 45 minit berikut ini kepahaman terhadap kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Bagi Ustaz, ini termasuk perkara yang sangat mustahab. Yang pertama sekali, imanuhu bil Quran. Kita mesti beriman pada Al-Quran. Sebab ia termasuk ke dalam salah satu rukun iman. Setelah beriman pada Allah, beriman pada malaikat, beriman pada Rasul, beriman pada kitab. Pada minggu lalu kita telah bahas makna iman secara umum. Iman semua kitab. Bagi umat Islam khususnya, iman kepada Al-Quran ni ada special. Iman yang khas. Apa antara lain Pak Ustaz? Kandungan iman pada Al-Quran. Beriman bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan kepada rasul yang terakhir bernama Muhammad sebuah kitab yang dipanggil dengan Al-Quran dalam bahasa Arab selama 23 tahun. 13 tahun ketika berada di Mekah, 10 tahun lebih kurang ketika berada di Madinah. 13 tambah 10 sama dengan 23 tahun. Baginda diangkat menjadi Rasul umur 40. Meninggal tahun atau ketika umur beliau 63. 60 dikurangi 40, 23. Itulah masa berdakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itulah masa baginda terus-menerus menerima wahyu yang dibawa oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad yang dinamakan Al-Quran. Yang turun di Mekah namanya surah atau ayat Makkiyah, yang diturunkan ke Madinah namanya ayat Madaniyah atau surah Madaniyah. Dalam bahasa Arab mesti ada iman kita yang Quran itu dalam bahasa Arab. Sedangkan bahasa yang Allah turunkan kepada Nabi Musa dan Isa, karena mereka Bani Israel, dalam bahasa Hebrew atau Ibrani.
tentang Al-Quran itu dalam bahasa Arab. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Yusuf ayat 2. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya la'allakum ta'qilun. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran dalam bahasa Arab agar kamu memahaminya. Karena Rasul yang diturunkan Quran itu adalah orang Arab bernama Muhammad. Yang mula-mula perlu disampaikan adalah orang Mekah. Orang Mekah adalah orang Arab. Jadi atas dasar itu, seseorang yang hanya membaca terjemahan dalam bahasa Malaysia ke dalam English, itu bukan namanya membaca Al-Quran. Itu sebabnya kata Nabi, aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf. Alif satu huruf 10 pahalanya. Lam 10 pahalanya. Mim 10. Pada alif lam mim saja 30 pahala yang kita layak terima. Yang kedua, kita juga dapat dan mesti meyakini Quran itu faslun, pemisah. Pemisah antara apa, Pak Ustaz? Pemisah antara kebenaran dan kebatilan. Ini ayatnya. Innahu laqaulun fasl wa ma huwa bil haz. Sesungguhnya Quran itu benar-benar firman Allah yang membezakan antara yang benar dengan yang salah. Dia bukan senda gurauan. Allahu Akbar. Itu sebabnya salah satu nama Al-Quran adalah Al-Furqan. Al-Furqan maknanya pemisah antara kebenaran dengan kebatilan. Memisahkan mana yang betul, mana yang salah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, coba lihat mengapa majlis ilmu kita ini Ustaz namakan Al-Furqan. Al-Furqan. Ini dia. Al-Furqan. Majlis ilmu Al-Furqan. Tafaqquh fid din. Majlis ilmu Tafaqquh fid din Al-Furqan, untuk memisahkan mana yang benar, mana yang salah. Itu sebabnya Ustaz tidak segan-segan untuk mengatakan apa kata Allah, apa kata Rasul. Walaupun jamaah audien tidak mau percaya, terserah. Yang penting kita sampaikan Al-Quran. Sebab semua kandungan Quran benar belaka. Kalau Quran kata itu syirik, syirik. Kalau Quran katakan dengan syirik, hancur musnah segala amalan. Percaya tak percaya, itu terserah orang yang mendengar. Karena yang kita ingin bawa Al-Furqan. Itu sebabnya kalau ditanya mengapa Ustaz namakan tafsir yang Ustaz tulis tafsir Al-Furqan, tu dia jawabannya. Tidak mengajak audiens, para jemaah yang dikasihi sekalian, supaya kita berpijak di atas kebenaran. Nyahkan, usirkan segala bentuk kebatilan. Sebabnya apa saja yang kita sampaikan tentang Islam, bawa ayat Quran atau paling kurang bawa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam
Itu makna faslun. Dalam bahasa Arab harian, faslun itu adalah kelas. Kelas. Fasal A, kelas A, fasal B, kelas B. Betul tak? Kelas dengan kelas yang lain ada pemisah, boundary atau border. Jadi Al-Quran ini dipanggil Al-Furqan karena dia border, pemisah antara yang hak dengan yang batil. Yes. Satu lagi yang perlu kita ingat, keimanan kita kepada Al-Quran juga membawa makna dia satu-satunya kitab Allah yang tak boleh dipalsukan hingga kiamat. Bermacam-macam usaha pihak-pihak tertentu untuk memalsukan Quran segera saja dapat dikesan. Karena Allah beri keistimewaan tumbuhnya penghafal Al-Quran macam tumbuhnya cendawan di musim hujan. Itu di antara cara Allah hendak menyelamatkan Quran. Cepat saja terkesan bila Al-Quran dicoba mau diselewengkan atau dipalsukan. Kita ucap Alhamdulillah, syukur ya Allah. Itu sebabnya Ustaz berani mengatakan, orang Yahudi hari ini apabila mereka tak percaya dengan ulama mereka, mereka serba salah. Sebab nak merujuk ajaran Yahudi kepada Taurat, hari ini sudah tidak ada Taurat yang original. Semua dah palsu. Nasrani Kristian tak percaya cakap padri mereka, pendeta mereka, serba salah. Sebab ingin merujuk kepada Injil yang original dah tak wujud. Sudah banyak tokoh tambah. Tetapi umat Islam apabila tidak setuju dengan pandangan sesetengah ulama, mereka boleh rujuk pada Al-Quran. Sebab Quran dijamin tidak boleh dipalsukan. Yes, itu dia kehebatan Al-Quran. Syukur kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kitab kita ori sampai hari kiamat. Itu dijamin oleh Allah. Okey. Dalam bab iman kepada Quran itu di antara maknanya. Yang kedua kewajiban kita terhadap Al-Quran tilawatuhu. Tilawah. Yang selalu kita arti dengan membaca. Warattilal Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran itu dengan bacaan yang betul. Oleh sebab itu, untuk memboleh membaca Al-Quran dengan betul, kita perlu belajar tajwid. Perkataan tajwid berasal dari jawwada yujawwidu tajwidan, iaitu memperelok. Al-Quran hendaklah dibaca dengan bacaan yang elok dari sudut makhrajnya. Kha, ha, dal, zal, sin, shin, tha, jim, ta, to, dot, sod. Dia ada cara membacanya yang dipanggil dengan makhraj. Macam mana nak mengeluarkan huruf.
Bagaimana bila nun mati berjumpa ba? Hendaklah didengungkan idgham. Idgham ma'al gunnah. Idgham bila gunnah. Ikhfa. Ada namanya syafawi. Bila mim jumpa mim, bila mim jumpa ba. Ada namanya mat, yaitu memanjangkan. Ada yang 2 harakat, ada 4, ada 6. Ada mat arid lisukun. Ada qalqalah. Bila kita mengakhiri bacaan waqaf kepada qaf ta ba jim dal, lam yalid, mesti ada de. Walam yulad, itu qalqalah. Wajib belajar tajwid. Sebab tanpa tajwid, bacaan kita jadi tak betul. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu namanya tajwid. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita agar membaca Al-Quran. Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, apa kata Nabi? Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran, sebab Al-Quran nanti akan datang kepadamu pada hari kiamat untuk menolongmu kepada siapa yang membacanya. Allahu Akbar. Itu kelebihan Al-Quran. Baca dengan bacaan yang betul. Jangan kita takut tersalah dalam membaca Quran. Jangan takut, asalkan mau belajar. Walaupun membaca Quran tersangka-sangka. Coba dengar sabda Nabi. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Apa kata Nabi? Ini berita gembira kepada orang yang membaca Quran dengan sungguh-sungguh, walaupun tidak begitu lancar, walaupun tidak begitu fasih. Coba dengar apa kata Nabi dalam hadis sahih Bukhari Muslim. Allazi yaqra'ul Qur'an wa huwa mahirum bihi ma'as safaratil kiramil bararah. Siapa membaca Quran dengan mahir, lancar, fasih, dia bersama malaikat safaratil kiramil bararah, yaitu malaikat yang turun dari langit. Itu nama malaikat safaratil bararah. Safaratil kiramil bararah. Begitu mulianya orang yang membaca Quran dengan fasih, lancar. Macam mana dengan kami, Pak Ustaz, yang tak mahir? Coba dengar sambungan hadis. Wallazi yaqra'ul Qur'an wa yatata'u fihi wa huwa 'alaihi syaqun lahu ajran. Siapa yang membaca Al-Quran secara terbeta-beta, tersangka-sangka, tak maknanya tersentak-sentak, tak lancar. Dia mau baca juga walaupun dia merasa kesulitan. Dia dapat ganjaran 2 kali
ganda. Dia dapat ganjaran yang juga tidak kecil dari sisi Allah Azza wa Jalla. Maka untuknya ganjaran 2 pahala. Pahala ingin membaca, pahala mengalami kesusahan untuk membaca dengan lancar, diambil kira oleh Allah Azza wa Jalla. Tapi dengan syarat tentunya, bila ada orang tegur membetulkan makhrajnya, dengungnya, qalqalahnya, matnya, jangan marah. Itu syarat. Malah kita berterima kasih apabila ada yang tegur. Okey, itu bab membaca. Apakah Pak Ustaz sudah cukup dengan 2 kewajiban itu terhadap Al-Quran bagi setiap umat Islam? Iman sudah, baca sudah. Malah orang Nusantara ini, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei, Selatan Thailand, selalu jadi johan setiap musabaqah tilawatul Quran. Hebat. Dapat mengalahkan negeri-negeri lain. Pertanyaannya Pak Ustaz, sudah cukupkah dengan 2 perkara tersebut, beriman pada Quran dan membaca Quran? Jawabnya belum. Malah kurang daripada separuh. Kurang kalau baru 2, iman dan baca dengan baik, tambah tarannum, kurang dari separuh kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Sebab semuanya ada 5. Nah, apa dia yang ketiga, Pak Ustaz? Yang ketiga, al-fahmu bihi, memahami Al-Quran. Memahami Al-Quran. Mengapa, Pak Ustaz, kita perlu faham Al-Quran? Coba dengar baik-baik. Quran diturunkan oleh Allah untuk dijadikan pedoman atau untuk hanya dibaca? Kalau jawabannya Quran diturunkan hanya untuk dibaca, salah. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke-185 dari surat Al-Baqarah. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas. Pada bulan Ramadan diturunkan mula-mula Al-Quran sebagai pedoman bagi umat manusia. Pedoman. Ayat 2 surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Matlamat Quran diturunkan adalah untuk dijadikan pedoman. Timbul pertanyaan, mampukah kita menjadikan Quran sebagai pedoman bila Quran kita tidak fahami? Tolong jawab. Tapi Pak Ustaz, kita tak tahu bahasa Arab. Tadi Ustaz katakan Quran itu diturunkan dalam bahasa Arab. Hadirin dan hadirat, memahami Al-Quran tak semestinya tahu bahasa Arab. Mengetahui bahasa Arab itu syarat bagi orang yang ingin menafsirkan Quran. Bukan syarat bagi orang yang mau belajar kandungan Quran, bukan.
menafsirkan lain. Ustaz, coba menafsirkan Al-Quran. Karena BA Ustaz adalah BA dalam bahasa Arab. BA pertama di Indonesia. Baru BA yang kedua di Madinah. Fakulti Dakwah dan Usuluddin. Sedikit sebanyak kita tahu kaedah bahasa Arab. Yes, bagi kita yang ingin menafsir. Bagi kita yang tidak menafsirkan Quran dan belajar, kalau tahu bahasa Arab itu lagi bagus. Bukan bermakna untuk memahami Al-Quran mesti tahu bahasa Arab. Mengetahui bahasa Arab lagi bagus. Tapi Quran sudah diterjemahkan, sudah ditafsirkan dalam berpuluh-puluh bahasa dunia. Anda yang fasih bahasa Inggris, mengapa tidak baca tafsir Quran dalam English? Sangat banyak. Itu sebabnya mula-mula berdakwah di Malaysia melihat sangat kurang ulama di Nusantara yang menafsirkan Quran dalam bahasa Indonesia, bahasa Melayu, sangat kurang. Ustaz tidak kata tak ada. Sangat kurang. Kalau Ustaz buat tafsir dalam bahasa Malaysia, campur bahasa Indonesia, yang Ustaz namakan tafsir Al-Furqan. Mengapa dinamakan Al-Furqan? Tadi kita dah jelaskan. Sebab Al-Quran pemisah antara yang hak dengan yang batil. Itu sejarahnya. Itu sebabnya Ustaz buat untuk tujuan ini satu syarikat. Untuk membolehkan Ustaz cetak. Apakah kitab, apakah dulunya CD, apakah dulunya lebih dari itu kaset. Ustaz namakan syarikat Ustaz Al-Furqan Enterprise. Itu syarikat milik Ustaz. Bersama keluarga yang Ustaz juga namakan Al-Furqan Enterprise. Itu sebabnya mengapa kedai buku dalam Shopee Ustaz juga namakan kedai buku Al-Furqan. Itu dia punya falsafah. Karena coba nak mengajar jamaah supaya dapat membezakan mana yang benar, mana yang salah. Supaya kita tidak timbul dilanda oleh fitnah syubhat. Syubhat ini maknanya samar-samar. Betul tak ini? Betul tak? Nah, kita mau bina muslim-muslimat dengan penuh keyakinan. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak pula mengatakan kalau kita baca Quran, kalau begitu tak ada guna ya Pak Ustaz kalau kita tak faham. No, Ustaz tidak sebut itu. Al-Quran bila kita baca walau tak faham, tetap dapat pahala. Tapi Ustaz berani mengatakan, hanya pandai membaca walau dengan tajwid yang baik dan tarannum, masih belum cukup. Kalau kita tidak faham terjemahannya, apalagi tafsirannya. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut terjemah Quran ke dalam bahasa manapun, BM ke bahasa Malaysia, Indonesia ke, English ke, Cina ke, Jepun ke, Korea ke, masih belum cukup. Kalau itu hanya terjemah harfiah, literal translation. Direct translation belum cukup. Sebab untuk memahami Al-Quran yang selanjutnya kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari,
kita mesti tahu terjemah yang satu lagi, yaitu terjemah maknawiyah. Kalau untuk Quran namanya tafsir. Untuk hadis Nabi namanya syarah. Yes. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Apalagi bila kita bawa dengan satu kaedah dalam agama. Apa dia kaedah itu, Ustaz? Atau formula itu? Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Apa saja yang menyebabkan tidak sempurna suatu kewajiban kecuali dengannya, maka dia itu hukumnya juga wajib. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Tidak sempurna suatu kewajiban kecuali dengannya, maka dia itu juga wajib. Ustaz buat contoh supaya mudah difahami. Salat tidak sempurna tanpa wuduk. Tanpa dia itu maknanya tanpa wuduk. Sedangkan salat adalah wajib. Terutama 5 kali sehari semalam. Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Tanpa berwuduk, salat tidak sah. Padahal salat itu wajib. Ini memberi makna, kalaulah salat itu tidak sempurna tanpa wuduk, maka hukum berwuduk juga adalah wajib. InsyaAllah, jemaah mudah faham. Dengan contoh. Kewajiban umat Islam mengamalkan, mengikuti Al-Quran. Suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Tapi macam mana hendak jadikan Quran sebagai pedoman? Sedangkan kandungan Quran kita tak faham. Maka memahami Quran, hukumnya jadi wajib. Itu sebabnya Islam sangat benci orang yang hanya bertaklid buta. Ikut saja. Taklid maknanya ikut saja tanpa mengetahui dalil. Itu sebabnya cari guru membimbing dalam bab agama. Cari guru yang mampu memberi dalil dari Quran atau sunnah. Bukan cakap-cakap kosong, suka-suka hati. Islam bukan agama miliknya. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Kalau ingin selamat dari kesesatan, fahami Quran, fahami hadis. Itu sebabnya mengapa buku seperti ini perlu ditulis ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Cara mengenal Allah antara lain melalui Al-Asma'ul Husna. Itu sebabnya kitab seperti ini perlu ditulis, perlu dibaca. Bukan bermaksud nak membangga-banggakan diri. Tapi berapa banyak umat Islam jangankan menulis, membaca pun malas. Jangankan menulis kitab, membaca pun malas. Padahal sudah tersedia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jangan sampai sindiran Allah terhadap ahli kitab menimpa umat Islam. Coba lihat ayat 5 dari surat Al-Jumu'ah. Nanti
kita tangguhkan dulu. Ustaz ulang, kewajiban umat Islam terhadap Quran ada 5. Yang pertama, beriman pada Quran. Yang kedua, tilawatuhu, membacanya. Yang ketiga, memahaminya, memahami tafsirannya. Ada orang yang tanya, Pak Ustaz, bukankah kita disuruh tadabbur Al-Quran? Bukan tafsir. Jawabannya, impossible seseorang dapat tadabbur Al-Quran. Tadabbur maknanya menghayati Al-Quran, mempraktekkannya dalam nyata. Impossible kalau tak faham Quran lebih dahulu. Faham Quran itulah namanya tafsir Quran. Belajar tafsir dulu baru boleh tadabbur. Tadabbur itu dengan kata lain mengamalkan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Afala yatadabbaruna al-Quran? Mengapa mereka tidak tadabbur Quran? Atau hati mereka sudah terkunci? Cuma untuk tadabbur, menghayati, mengamalkan Quran, mestilah tahu dulu, faham dulu tafsirannya. Jadi kembali kepada persoalan. Kewajiban umat Islam pertama terhadap Quran, beriman pada Quran. Yang kedua, membacanya dengan tajwid yang betul. Yang ketiga, memahami tafsirannya. Dan yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Yang dengan kata lain, tadabbur Al-Quran. Macam mana anda tadabbur Al-Quran? Mempraktikkannya dalam kehidupan sehari-hari. Kalau kita tak faham, jangan sampai sebagaimana sindiran Allah, kecaman Allah terhadap Yahudi dan Nasrani, sikap mereka terhadap kitab yang Allah turunkan kepada mereka. Coba lihat ayat 5 surat Al-Jumu'ah. Mathalul ladzina hummilut Taurata summa lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Perumpamaan orang-orang yang didatangkan kepada mereka kitab-kitab Allah. Yahudi dapat kitab Taurat. Nasrani Kristian dapat kitab Injil. Tapi mereka tidak laksanakan kehendak kitab-kitab tersebut dalam kehidupan sehari-hari mereka. Mereka, kata Allah, tak ubahnya bagaikan keledai, dongki, yang memikul buku-buku yang tebal. Tapi keledai sedikit pun tak faham apa yang terkandung dalam kitab-kitab yang mereka pikul. Begitu kata Allah tentang sikap Yahudi dan Nasrani terhadap kitab-kitab mereka. Mereka bagaikan keledai yang bawa hilir mudik Taurat dan Injil. Sebagaimana keledai bawa buku tersebut. Keledai sendiri tak faham apa yang ada di atas buku belakangnya atau punggungnya. Ayat tersebut sebenarnya menyindir umat Islam. Usung ke kiri, ke kanan, usung ke hilir, kemudi, ayat Quran malah dijunjung. Tapi Quran yang dibawa, dijunjung, sedikit pun tak faham. Keledailah tu. Tu maksudnya. Mudah-mudahan kita yang mula belajar tafsir, walaupun
sudah sampai juz 4. Juz 30. Ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis juga juz 4. Al-Asma'ul Husna sudah sampai ke nama Allah yang ke-83. Mudah-mudahan iman kita semakin mantap. Karena kita dah mula faham. Nah, yang terakhir. Sudah beriman, sudah baca dengan betul tajwidnya, sudah faham tafsirannya, dan amalkan. Masih ada lagi satu kewajiban yang terakhir. Tablighuhu ilal akharin. Menyampaikan kepada orang lain. Berdakwah kepada orang lain. Share kepada orang lain. Apa yang kita telah imani, apa yang telah kita baca, apa yang telah kita fahami maknanya, apa yang kita telah amalkan secara pribadi, masih belum cukup. Kalau apa yang sudah kita miliki itu kita tak sebar-sebarkan kepada orang lain. Al-Quran adalah kebenaran, al-haq. Dan kebenaran tidak cukup sekadar diyakini dan diamalkan untuk diri sendiri saja. Tak. Tetapi mestilah disampaikan kepada orang lain. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Al-Baqarah 147. Kebenaran itu datang daripada Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Sebabnya Ustaz pernah sebut, manusia masih lagi dalam kerugian bila mereka hanya ada ilmu, iman, dan amalkan secara pribadi. Andai kata apa yang mereka miliki, imani, dan amalkan itu tak disebarkan pada orang lain. Lihat surat Wal Asri. Allah mengatakan, innal insana, seluruh jenis insan dalam kerugian. Illa, kecuali. Insan yang tidak rugi, mesti ada 4 sifat. Alladzina amanu, ada iman. Wa amilus salihati, diamalkannya secara pribadi. Ada sambungannya lagi. Wa tawasaw bil haq, dia hendaklah menyampaikan kebenaran itu kepada orang lain, iaitu dakwah. Dan bila berdakwah, orang suka banyak, orang benci juga banyak. Di situlah kita perlu pada kesabaran. Wa tawasaw bis sabri. Matlamat Ustaz bina Mahfazah Masjid Tahfiz Al-Quranul Karim dengan ponpes, pondok pesantren di level yang kedua. Tema kita adalah surat Wal Asri, iaitu ingin membentuk student yang belajar di Mahfazah Center Batam agar mereka jadi orang yang beriman, agar mereka jadi orang yang mengamalkan amal saleh, dan agar mereka nanti akan menjadi pendakwah-pendakwah yang berkaliber, menyampaikan ilmu mereka ke merata-rata tempat. Indonesia, Singapura, Malaysia, diharapkan mereka datang. Sebagaimana kedatangannya Abdullah Yasin kepada jemaah sekalian. Sebab pelajaran pokok mereka nanti termasuk semua kitab-kitab yang Ustaz sudah tulis. Akidahnya, Al-Asma'ul Husna, tafsirnya, ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadisnya, fiqahnya. Itu dia. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada petang ini ada jugalah manfaatnya. Dato', ada apa-apa pertanyaan? Ya Ustaz, ada sedikit pertanyaan. Silakan. Silakan.
soalannya Ustaz, apakah menghafal Al-Quran itu adalah satu tuntutan dalam agama yang wajib? Yes. Oh ya, Datuk ada tanya ya. Pak Ustaz, apakah menghafal Al-Quran adalah satu tuntutan agama? Jawabnya tidak. Kecuali Al-Quran yang menjadi syarat sesuatu amalan. Seperti hafal Al-Fatihah. Itu wajib. Ustaz gunakan kaedah tadi, Datuk. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Tidak sempurna suatu kewajiban kecuali dengan dia, maka dia hukumnya juga wajib. Tadi Ustaz ada sebut tidak sah salat kalau tidak beruduk. Maka beruduk terlebih dahulu adalah wajib. Sebab salat tanpa uduk tak sah dan tak sempurna kewajiban itu. Salah satu dari rukun salat yang 13 adalah baca Al-Quran, baca Al-Fatihah. Sabda Nabi, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Oleh sebab itu, membaca Al-Fatihah wajib dihafal. Wajib dihafal. Sedangkan surah-surah lazim setelah Al-Fatihah hanya sunat. Kita hanya baca surah-surah pendek. Wadduha, alam nashrah, inna a'tayna, wal asri, al-kafirun, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, dah memadai. Itu sebabnya, kembali kepada pertanyaan, mengapa Dr. Ahmad Asrar tidak masukkan salah satu dari 5 kewajiban umat Islam terhadap Quran dimasukkan menghafal? No, tak ada. Yang ada hanya iman. Iman bukan hafal. Tilawah, membaca, bukan hafal. Memahami Al-Quran, belajar tafsir, bukan menghafal. Mengamalkannya dan menyebarkannya kepada orang lain. Ringkasnya, menghafal Al-Quran bukan suatu kewajiban. Oleh sebab itu, nasihat Ustaz kepada mana-mana guru, mana-mana ibu bapa, tidak cukup anak-anak ibu bapa sekedar menghafal Quran. Kalau Quran itu dia tidak fahami. Namun demikian, kita tak nafikan. Sudahlah kelima-lima kewajiban tadi dia laksanakan. Plus, dia tambah dengan menghafal Quran. Oh, itu lagi better. Lagi baik. Tapi bila ditanya apakah menjadi kewajiban, jawabannya tidak. Sebab Allah Subhanahu wa taala yang Maha Bijak. Allah tahu kemampuan manusia dari sudut menghafal. Tidak semua yang mampu menghafal. Kalaulah menghafal Quran itu menjadi kewajiban, barangkali umat Islam majoriti berdosa karena tak hafal Quran. Itu saja, Dato', jawaban Ustaz. Ada lagi, Dato', pertanyaannya? Cukup Ustaz. Okey. Boleh kita tutup dengan doa atau? Ya Ustaz, silakan. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada petang ini kami telah belajar tentang keistimewaan Al-Quran. Ada 3. Kewajiban kami umat Islam terhadap Al-Quran ada 5, yaitu beriman, membaca, faham, amal, dan menyebarkannya. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk memiliki ke-5
perkara tersebut yang menjadi kewajiban ke atas kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, ketika ini adalah termasuk ketika dalam seminggu yang paling makbul berdoa, yaitu antara asar dengan maghrib setiap hari Jumaat. Oleh sebab itu, ya Allah, kami semua memohon tak kira di mana kami berada, di Malaysia, di Indonesia, Singapura, dan seluruh dunia yang sedang mengangkat tangan memohon kepadamu. Ada di antara mereka yang sedang sakit, yang sedang koma. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit mereka. Ya Allah, sadarkanlah kembali mereka dan saudara-saudara mereka yang sedang koma, yang kadang-kadang sudah sampai berminggu-minggu, berbulan-bulan, sebab tidak ada yang mampu untuk merawatnya atau menyembuhkannya kecuali hanya Engkau birahmatika ya arhamar rahimin. Adhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi. La shifaa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Sembuhkan mereka ya Allah ya Syafi. Ya Allah, ada di antara mereka yang sedang mengangkat tangan ini karena memiliki kehidupan yang sempit. Oleh sebab itu, perkayakanlah mereka. Berilah mereka kecukupan, ya Allah. Sehingga mereka tidak menjadi orang yang suka meminta-minta kepada orang lain dan menyusahkan orang lain. Ya Allah, bagi mereka yang belum punya pasangan, berilah mereka pasangan yang saleh dan salihah. Bagi mereka yang belum mempunyai zuriat, walaupun sudah beberapa tahun kahwin, berilah mereka zuriat yang salihin dan salihat birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ada di antara anak-anak kami dan cucu-cucu kami yang sedang mengikuti peperiksaan. Berilah ya Allah kekuatan, ingatan mereka, kemampuan menjawab semua soalan dengan baik sehingga mereka berhasil mendapat keputusan yang cemerlang. Dan lebih daripada itu, ya Allah, kami semua mohon kiranya Engkau berilah kami kemampuan untuk menjawab semua soalan mukar wa nakir di alam barzah kelak birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, jadikanlah kuburan kenalan kami, ibu bapa kami, kaum kerabat kami yang telah mendahulukan kami bagaikan taman-taman syurga, dan janganlah Engkau jadikan kuburan-kuburan mereka bagaikan kawah dari kawah-kawah api neraka. Ya Allah, akhirnya hidup kami dalam keadaan husnul khatimah, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan tolonglah ya Allah, jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan su'ul khatimah, dalam syirik, dalam khurafat, dan dalam maksiat. Na'udzubillahi min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.